Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Insyaallah kita setiap sore ini akan membaca kitab Fathul Qarib. Insyaallah. Jadi kita sudah sampai kepada bab air. Jadi semalam itu ada air itu, ada namanya air yang suci lagi mensucikan dan kada makruh untuk dipakainya, yaitu air mutlak namanya, air mutlak. Jadi air itu, air yang suci lagi mensucikan itu ada 7. Jadi ada yang terbit daripada langit, artinya yang turun daripada langit, ada yang turun, yang terbit daripada bumi. Jadi air yang terbit dari langit itu air hujan, air embun, air salju. Itu boleh kita pakai untuk berwudu. Untuk berwudu kah, membasuh najis kah, itu boleh aja kita pakai. Adapun yang terbit daripada bumi yaitu air laut, air sumur, air sungai, mata air ataupun sumber air, itu boleh kita pakai untuk berwudu tadi. Nah, itu air yang suci lagi mensucikan. Lalu air itu terbagi beberapa bahagian lagi. Ada namanya air itu adalah yang suci lagi mensucikan, tapi kada makruh dipakai. Itu air yang suci lagi mensucikan dan kada makruh dipakai. Itu air apa namanya? Air mutlak namanya. Ya, berarti air sungai tadi, air laut tadi, itu kada apa-apa kita pakai. Walaupun masin, iya kada apa-apa masin dipakai. Agan baudu sah seberataan. Itu boleh kita pakai. Seperti itu. Yang kedua adalah air yang suci lagi mensucikan tapi makruh kita pakai. Air itu suci mensucikan tapi makruh kita pakai. Apa itu? Yaitu air yang dipanaskan dengan panas matahari. Yaitu yang kedua. Jadi bila air itu dipanaskan karena panas matahari, maka makruh hukumnya dipakai. Dipakai. Tapi untuk badan aja yang makruh. Kalau untuk pakaian kan ada bermakruhan. Kalau untuk pakaian, maksudnya kalau kita pakai untuk badan kita, itu hukumnya makruh. Hukumnya kita pakai tadi kalau untuk badan kita. Kalau untuk pakaian kada. Tetapi menurut Imam Nawawi, itu kada ada bermakruhan. Kalau menurut Imam Nawawi, artinya panaskah kita pakai berwudu, tetap hukumnya kada makruh. Itu menurut Imam Nawawi. Nah, menurut Imam Nawawi. Nah, itu bahagian yang kedua. Yang pertama tadi air suci lagi mensucikan dan kada makruh dipakai. Yang kedua adalah air suci lagi mensucikan tetapi makruh dipakai, yaitu air karena panas matahari. Kecuali karena panas mataharinya itu artinya tempatnya itu dari emas atau perak itu kada makruh. Tapi menurut Imam Nawawi kada makruhan pokoknya. Nah, yang ketiga adalah air nang suci pada dirinya tapi gairu mutahhirun negerihi wa huwal maul mustakmal, yaitu air mustakmal. Jadi air mustakmal itu adalah air yang bekas basuhan wajib. Bila air itu bekas basuhan yang wajib, misalnya bekas berwudu. Nah, itu bekas berwudu itu maka hukumnya adalah bekas berwudu itu hukumnya adalah air mustakmal namanya. Kalau dia kurang daripada 2 kulah. Jadi kurang 2 kulah itu 2 kulah, yaitu hukumnya mustakmal hukumnya. Yaitu atau bekas mandi wajib kita kumpulkan. Nah, itu berarti itu adalah airnya itu mustakmal. Atau bekas basuhan najis.
Jadi air mustakmal itu ada 3 lah. Yang pertama bekas baudu atau bekas basuhan wajib dah berarti itu. Baudu itu kan wajib yang pertama. Basuhan yang kedua itu kada apa, kada mustakmal. Basuhan yang kedua, yang pertama. Begitu juga dengan bekas mandi wajib. Nah itu namanya air mustakmal namanya. Air mustakmal. Yang ketiga adalah bekas kita membasuh najis. Bekas membasuh najis yaitu apabila inya itu kada berlebih daripada bekas basuhan najis tadi. Nah, misalnya di lantai kita basuh, najisnya sudah hilang. Lalu kita tanai bekas basuhan najis tadi. Nah, bekas basuhan najis tadi akan menjadi air mustakmal namanya. Air mustakmal. Apabila baunya kada ada, banyunya kada bertambah timbangannya atau kada berlebih, berkurang daripada kita asal menyimbur. Misalnya saya menyimbur bekas basuhan najis itu adalah selitar. Berkurang daripada selitar, nah berarti itu airnya mustakmal tuh. Kalau kita tanai bekas basuhan najis tadi, arti itu tuh termasuk air mustakmal. Seperti itu. Nah itu air yang ketiga Jarsidin. Nah itu air wal mutagayyiru wa min hajil kismil ma'u wal mutagayyiru ahadu awsafi bima syai'in khalatahu minat mutahhirati. Nah, kayak itu juga Jarsidin termasuk air yang kada suci tapi kada bisa dipakai itu yaitu air yang suci tetapi bercampur atau bercampur dengan barang yang suci. Nah, tagayuran yamnau isma'il ma'i alaihi fa innahu tahirun ghairu mutarin hisan kana tagayuru au takdiran. Jadi kalau ini bercampur dengan barang yang suci seperti banyu teh, banyu kopi, itu suci aja barangnya. Nah, itu juga air suci namanya, tetapi air sucinya artinya yang berubah. Air suci, tapi kada bisa mensucikan. Hukumnya seperti itu. Nah, misalnya seperti banyu kopi, banyu setrup, itu kada boleh kita pakai bersuci. Kalau minum boleh aja, kada apa-apa. Kita bawa minum, kada jadi masalah. Nah, kada jadi masalah. Basuh bekami, nah itu kada suci, jadinya kada bisa mensucikan. Basuh berak misalnya, kada boleh. Dengan apa? Dengan air yang bercampur dengan barang yang suci tadi. Baik nyata ataupun kada nyata tercampurnya. Nah kada nyata itu seperti apa? Misalnya bekas banyu bunga mawar. Artinya bekas baju bunga mawar. Tetapi baunya bunga mawar tadi itu kada ada. Atau bekas banyu minyak harum. Dah sudah kayak itu. Banyu itu bekasnya banyu minyak harum. Tapi bau minyak harumnya kada ada lagi. Nah itu tercampur banyu yang sedikit tadi. Nah itu kada juga dinamakan banyu itu suci lagi. Nah banyu itu suci, maksudnya dapat mensucikan. Kalau nya suci aja. Nah adalah seperti itu. Jarsidin. Bi'an kana tagayuruhu bitahiri yasiran atau berubahnya itu sedikit. Au bima yuwafiqul ma'u fi musifatihi wa qudira mukhaliban atau Jarsidin dengan sesuatu yang sama itu persis dengan air sifatnya wa qudira mukhaliban dan ditakdirkan Jarsidin itu adalah berbeda walam yugairuhu fala yaslubu tuharatuhu. Kalau ini berubahnya sedikit dengan sesuatu yang sama sifatnya dengan banyu tadi, Jarsidin itu kada mencabut akan kesucian itu air tadi Jarsidin. Fahuwa tahirun mutahirun li ghairihi. Nah, ini yang sering kita itu baudu itulah. Baudu itu orang bila kepercikan itu kayak apa orang kepercikannya tuh. Kalau kepercikannya itu sedikit aja, itu kata Bapak. Kita baudu kepercikannya ke dalam imbir, tapi ke dalam imbir itu sedikit aja. Nah, Jarsidin atau sama tadi Jarsidin dengan air itu berubahnya warnanya, sifatnya sama dengan air. Tapi sedikit aja mencampurinya, maka itu Jarsidin kada akan mencabut kesucian daripada itu air tadi. Nah itu utamanya tuh kita perlu tahu itulah. Tapi bagusnya kita tuh berhindar Bang dari orang yang berwudu itu daripada imbir nang sedikit tadi itu. Kenapa? Jadi banyu nang sedikit tadi kita yang sering ulun jelaskan adalah orang sering nambah udu itu. Nah kalau kepercikannya sedikit atau orang mandi kepercikannya sedikit aja tuh kada apa-apa Jarsidin. Itu kada mencabut akan kesuciannya tadi itu. Fahuwa mutahhirun li ghairihi. Nah Jarsidin waqta raja bi qaulihi khalatahu anit tahiri al mujawwiri lahu fa innahu
kin ala tuhuriyati walau kana tagayiru kasiran jersiden. Nah, beda dengan air itu. Misalnya berubahnya tuh dengan sebab inya bejiran. Bejiran itu maksudnya mendekat dengan air itu. Contohnya misalnya kayak di danau. Di danau itu kan banyak banyu, misalnya banyak sampah misalnya. Kada bisanya berhindar daripada itu, lalu berubah. Baunya, rasanya berubah. Salah kita itu baudu dengan itu saja, ada apa-apa. Nah, seperti banyu di Kalteng ini banyak kalau itu yang di danau-danau ini banyunya kayak teh itu, nah salah kita itu di bau-bau dosa. Hukumnya kada apa-apa, itu namanya mujawirnya itu. Mujawir. Walau kana tagayiru kasiran, sekalipun berubahnya tuh besar perubahannya, baunya berubah juga, warnanya berubah juga lah. Nah, itu kada apa-apa jersidin. Karena ini mujawir, artinya kita tuh bersebelahan atau dekat jersidin dengan yang nang bercampur tadi itu dekatnya dengan air tadi. Lain kita tambahi, kada bisa. Kada bisa itu. Wakaja dan demikian juga jersidin al mutagairu bi mukhalitin la yastaganil ma'u anhu katinin wa tuhlabin wa ma fi makarihi wa mamarihi. Jersidin. Demikian juga air itu tetap suci mensucikan apabila air itu jersidin bercampur dengan sesuatu. Nang air itu tidak bisa berhindar daripadanya. Seperti misalnya katinin, seperti tanah aja sih. Seperti tanah. Itu. Misalnya air hujan di sungai itu karuh, jadi banyu sungai itu. Banyu itu di sungai itu karuh. Nah, itu kada bisa itu. Apakah suci? Tetap suci, tetap. Banyu tadi dengan sebab inya karuh tadi suci aja hukumnya. Atau dengan kelaluan air. Nah, tempat lalunya itu air tadi adalah sesuatu yang bisa menjadikan air itu berubah menjadi karuh misalnya. Kelaluan air memang di sungai itu. Itu kada bisa airnya berhindar dari itu. Mesti air itu seperti itu. Maka hukumnya tetap suci mensucikan. Atau dengan sebab lumut. Nah, itu di dalam sumur kita tuh berlumut. Warna air kita tuh jadi biru. Nah, itu dengan sebab lumut tadi itu tetap air itu suci mensucikan. Dengan sebab lawasnya tadi itu, dengan sebab itu jersidin. Jadi bercampur tempat kelaluannya atau tercampur. Nah, itu banyunya kan bisa berhindar. Memang tempatnya di situ. Ya seperti sungai tadi kan. Nah, sungai-sungai ini kayak di Kalteng atau masih kita ini musim hujan karuh. Banyu itu suci lah, suci aja. Suci mensucikan kalau yang karuh tadi lah. Dengan sebab itu atau dengan sebab lumut tadi. Wa ma fi makarihi atau tempatnya memang kayak itu tadi, yaitu di rawa-rawa kan. Nah, itu ada bisa berhindar karena daun akar kayu jadi berubah banyunya menjadi banyu teh, kayak banyu teh jersidin. Nah, itu kelaluannya. Wal mutagairu bitulil muksi fa innahu tahirun jersidin. Nah, kalau ini kalawasan diandak ya kada dicampuri apa-apa, lawasnya andak belumut bahasa kita itu tetap aja suci hukumnya. Pian itu manamu banyu misalnya di jalan itu banyu lawas kayaknya bandakan di jalan. Nah, betutup ajanya. Nah, itu lawas. Nah, itu di dalam tuh suci kayaknya suci aja. Di dalam imbir misalnya lawas, asal jangan dibuat di benda-benda nang najis dan berubah tadi itu atau sedikit tadi barangnya. Lalang banyunya. Itu baru kena hukumnya berbeda. Jadi kalau nyalawas jata diam dalam botol itu suci aja hukumnya. Ada akan merubah kesuciannya tadi. Nah, itu air yang ketiga. Jadi air yang ketiga itu jersidin yang pertama air mustakmal. Nah, tadilah nang ketiga air mustakmal itu ada yang berubah dengan sebab apa? Dengan sebab itu kada bisa dibawa bersuci. Dengan ada juga berubahnya itu dengan barang yang suci. Sehingga berubah maknanya itu kada bisa juga. Kada bisa jadi pakai banyu teh tadi banyu apa banyunya suci aja tapi kada bisa dipakai untuk bersuci. Nang ketiga yaitu nang berubah itu berarti ada dua, berubah dengan benda yang suci atau berubah dengan sebab air itu kada kau berhindar. Nah, itu suci mensucikan nang kedua nih. Nah, itulah
Dan wal qismur rabi, dan pembagian air yang keempat jarsidin, ma'un najisun au mutanajisun, yaitu air najis atau mutanajisun, atau air yang kena najis. Air najis itu beda dengan air mutanajis lah. Kalau air mutanajis, air itu mutanajis. Air itu mutanajis berarti air itu karena najis, itu namanya air mutanajis. Air tuh najis. Nah itu kalau air najis itu memang airnya bendanya najis. Kalau mutanajis itu berarti air yang sedikit karena najis, itu namanya air mutanajis. Nah pembagian air yang keempat ini yaitu air najis itu wahuwa kismani ahaduha kalilun wahuwallazi khalat bihi najasatun ghayyara amla jarsidin. Nah yaitu yang pertama jarsidin yaitu airnya tuh yaitu air yang sedikit lalu bercampur najis, nah menjadi najis sama airnya. Nah airnya sedikit yaitu kurang daripada kedua kula, itu menjadi air najis namanya, yaitu air yang sedikit tadi. Amla gayyara amla wa huwal halu annahu ma'un duna kulataini, yaitu air yang kurang daripada dua kula. Jadi kalau air sedikit itu kana daripada najis, maka hukumnya adalah najis. Hukumnya najis di sini. Kalau airnya tadi karena najis. Wa yustasna, dan di sini diistisnakan. Artinya kada apa-apa min hajal kismi al maitatu lada malaha sailun inda katliha au sak'i audin minha kazubabi in lam tutrah bihi. Jarsidin kada apa-apa mun banyu itulah misalnya ada di situ bangkai sesuatu nang kada dada darah nang mengalir baginya. Contoh misalnya jarsidin seperti lalat atau samud kah, banyunya sedikit, ada hukumnya mutanajis apabila jarsidin mati di situ, mati di tempat banyu yang sedikit tadi, atau jarsidin atau dibelah parutnya daripada itu binatang tadi itu nang kada ada maitan di binatang tadi kada darahnya kada mengalir, dalam artian binatang nang kada mengalir darah itu seperti misalnya jarsidin lalat. Nah itu tak buat di air yang sedikit, maka air yang sedikit tadi itu kada menjadi mutanajis dengan sebab ada bangkai tadi, bangkai binatang yang kada mengalir tadi. Itu kada apa-apa jarsidin, kada menjadikan inya itu najis. Terkecuali jarsidin menjadi najis itu kalau kita lontarkan lalu dia mati di situ, maka hukumnya adalah najis jadinya. Contoh misalnya lah kita itu ini ada lalat mati dengan sendirinya di dalam situ, nih banyunya kurang 2 kula lah. Makanya hukumnya kada najis hukumnya. Lalat tadi kan termasuk binatang yang kada mengalir darahnya. Maka hukumnya kada najis itu. Tetapi beda lah kalau kita melontarkan. Kita buat dalam banyu itu. Melontarkan itu maksudnya kita buat kan. Itu hukumnya barang itu banyu yang sedikit tadi najis. Karena dibuat tiba, matinya di situ jadi hukum bangkai dengan sebab kita lontarkan. Kita limparkan. Itulah perbedaan antaranya banyu itu bisa bernajis dan kada. Makanya kalau kita berulah kupi lah, terima kasih memberi kupi. Kita tuh berulah kupi, itu kalau bisa banyu gulanya dimasukkan berdahulu. Takut-takut gulanya itu ada samutnya. Bila dia ada samutnya, sedangkan banyu panasnya berdahulu di dalam cangkir itu. Nah, dalam cangkir ini banyu panas berdahulu. Lalu kita masukkan gula tadi, ternyata gula itu ada samut, maka banyu ini menjadi mutanajis namanya, banyu najis karena bangkai jadinya. Tetapi kalau gulanya kita berdahulu kita masukkan, lalu kita masukkan apa tadi? Masukkan banyu. Nah itu kada mutanajis namanya, kada najis jadinya. Nah itu perbedaannya lah, bukan mutanajis, kada mutanajis banyunya tadi. Nah boleh kita minum. Kalau gulanya berdahulu dan ada samutnya dan kita kada tahu ada itu samut di gula tadi itu, maka hukumnya boleh.
Ada apa jadi suci aja banyunya tadi. Nah itu perbedaannya lah. Jadi perbedaannya kalau binatang yang kadang mengalir darahnya itu kalau ini termasuk saura sendirinya termasuk mati di banyu yang kurang 2 kula maka banyunya itu kada najis. Banyunya kada najis. Banyu yang sedikit tadi itu. Tapi kalau kita lontarkan, kita mati akan seperti di dalam cangkir, kita timbai samut di situ. Nah, banyunya tuh jadi banyu namanya banyu mutanajis atau bisa menjadi banyu najis. Banyu mutanajis tuh bukan mutanajis, najis lah. Banyu najis itu memang barangnya najis. Mutanajis artinya tercampur dengan najis jadinya. Kalau kita lontarkan seperti misalnya lalat langsung kita masukkan atau samut kita masukkan ke dalam banyu dalam cangkir tadi maka banyunya menjadi mutanajis. Tapi kalau kita hendak banyu menuang banyu di dalamnya sudah ada kita tuang banyu dulu di dalamnya tuh sudah ada gulanya dan bersamut tuh ada apa-apa. Ada jadi masalah. walam tugayyirhu jasidin dan inya kada merubah akan itu apa tadi apa banyu yang sedikit tadi. Nah kayak inilah tadilah. Misalnya ada lalat di sinilah masuk ke sini atau samut ke sini. Nah, masuk sendirinya, mati sendirinya. Selama lalat itu kada merubah akan itu baunya kah? Itu kada apa-apa Jasidin, kada mutanajis banyu itu. Tetapi kalau nya merubah, misalnya dengan sebab lalat mati tadi berubah, maka hukumnya adalah mutanajis namanya hukumnya. Nah, begitu juga kalau kita masukkan gula tadi. Nah itu kan langsung otomatis. Tapi kalau gulanya berdahulu di dalam, selama inya kada berubah, kada apa-apa. Allati yadurikuha tarpul apa itu? Wa kajan najasatul lati la yudrikuha atsarpu. Begitu juga Jarsidin kalau itu najis yang kada bisa kita lihat. Kada bisa kita melihatnya itu najis tadi itu. Nah, seperti misalnya bekas lalat. Lalat tuh bekas singgap apa kada tahu kita itu. Kada apa-apa Jasidin. Itu faqulu minhuma la yunajisul ma'i'u. Maka tiap-tiap daripada keduanya tadi binatang yang kada kita lontarkan atau kada ada kada darah mengalir baginya itu ataupun yang kada kelihatan tadi Jasidin itu kada menajisi akan benda-benda yang cair. Wa yustasna aidan suarun beberapa Jarsidin gambaran beberapa rupa mazkuratun fil mabsutati di dalam beberapa kitab-kitab yang besar-besar Jarsidin. Jadi banyak ya contohnya lagi. Tapi perlu diingatkan adalah yang itu. Kalau kita maulah kopi, maulah apa lagi, maulah teh kah, ingatkan kalau bagusnya tuh berdahulu. Berdahulu membuat gulanya berdahulu. Nah, selama gula itu di situ dan baru kita menuangkan air, maka air itu kada mutanajis selama kada berubah airnya tadi walaupun samut ada mati di situ. Beda hukumnya kalau kita itu membuat gulanya berdudi. Nah kita membuat gulanya berdudi, banyu panasnya berdahulu, nah itu hukumnya langsung mutanajis seperti itu. Nah itu kalau perbedaannya, makanya berbeda itu antara dilontarkan dengan kada dilontarkan, berbeda artinya kada ditimbai, kada dimasukkan, berbeda jadi. Wa asara li kismi sani min kismi rabi'ah biqauli au kana kasiran, atau berubahnya tadi banyak. Nah kullata ini pa aksara. Nah jadi sidin 2 kulah atau lebih tapi berubah. Mutagairun di sidin berubah. Yasiran au kasiran. Nah berubahnya itu banyak ataupun sedikit. Namunnya banyak itu walaupun airnya banyak apalagi sedikit. Kalau nya berubah maka hukumnya mutanajis tuh berarti. Nah itu hukumnya. Misalnya banyu di dalam di dalam baskum, di dalam ember 2 kulah kah? Lebih kah? Dimasukkan bangkai di situ lalu berbau harum. Nah itu mutanajis. Mutanajis sudah karena berubah. Nah itu walaupun sedikit baunya di sini itu tetap hukumnya mutanajis. Hukumnya. Amun inya berubah bang, amunnya banyak sedikit kah banyunya lah, bilanya berubah tetap hukumnya najis. Sama dengan tadi itu. Kalau kita memasukkan misalnya gulanya berdahulu, lalu banyunya berdudi, ternyata di situ ada bangkainya, misalnya jubab tadi, beranga tadi, atau lalat tadi.
Atau samut tadi, biar kita aduk berubah baunya. Baunya seperti bau lalat misalnya. Nah itu tetap hukumnya adalah mutanajis. Walaupun banyu gulanya berdahulu. Maksudnya yang suci itu bila banyunya gula berdahulu, ada di situ samut lalu kita masukkan air, maka kada berubah banyunya, kada berubah bau samut atau bau binatangnya tadi itu, maka hukumnya suci. Bilanya berubah itu tetap hukumnya artinya mutanajis itu berarti. Walaupun kadang kita lontarkan atau dia masuk sendiri lalu mati, itu ada apa? Berubah tetap hukumnya najis. Nah, mutanajis tuh kan ulun tuh sambat harus mutanajis lah, bingung ya Allah. Paslun haja paslun. Belum lagi lah. Nang kalimah ujar sidin, pembahagian air itu ialah air yang suci. Al-ma'ul mutahiru al-haramu ujar sidin kal wudu'i bima'in mangsubin au musabilin lisurbi ujar sidin. Yang ketiga adalah kalimah ujar sidin yaitu air itu suci tapi haram dipakai. Contoh seperti apa? Contoh ujar sidin air yang suci lagi mensucikan tetapi air itu cuntanan. Nah itu haram sidin dipakai. Jelaslah cuntanan. Atau kita cuntanan banyu tadi dipakai untuk baudu kah? Atau untuk basuh bekami kah? Tetap hurumnya haram hukumnya. Nah ini airnya cuntanan. Au jasidin air itu adalah musabbili. Jasidin lisorbi, yaitu air yang khusus untuk air minum. Itu kada boleh contoh lah inilah. Nah contoh banyu ini kita biasanya adalah ini lah. Kita di jalan-jalan tenang banyu ini. Lalu kita ini kan khusus tulisannya untuk minum ya. Itu pada hukumnya, pada hukum dasarnya itu artinya air itu suci tapi haram untuk memakainya. Nah itu yaitu air yang dikhususkan untuk minum kita bawa untuk basuh bekami. Maka hukumnya itu haram. Hukumnya itu haram jasidin. Al mutahhirul haramu jasidin diuntukkan untuk wakaf. Tapi ampun kita seorang ada musabbil itu maksudnya diwakafkan orang. Misalnya banyu ini khusus untuk minum diwakafkan orang. Lalu kita ambil banyu yang dikhususkan wakaf orang tuh untuk minum tadi itu kita gunakan untuk bekami, maka hukumnya haram. Basuh bekami, basuh beira. Karena ada keperuntukannya untuk apa namanya? Untuk minum. Nah, itu. Kalau di Mekah berancak tuh tulisannya lisarbi ya, untuk minum ya. Ambah tuh bertulisan pulang kada boleh dibawa, kada boleh dibawa ke kamar, kada boleh dibungkus, kada boleh itu haram terus tuh. Kalau di Mekah itu seperti itu kan, di Mekah itu bertulisan lisarbi ya, untuk minum ya, banyak jam-jam yang di dalam itu. Sama itu hukumnya. Di situ bertulisan dibawa ke kamar kada boleh, pakai wadah ini, pakai gentung kada boleh mengambilnya. Tapi orang banyak mengambilnya itu. Haramkah hukumnya? Haram. Airnya suci kah? Suci. Perilakunya itu maksudnya haram itu. Nah, adalah. Nah, begitu juga dengan air misalnya kita di masjid lah, yang kebiasaan di masjid itu. Di masjid itu khusus wudu ya. Itu kada boleh pian menggunakannya untuk membasuh batis. Hukumnya haram tuh hukumnya. Apalagi bawa kendaraan di situ, membasuh kendaraan pulang. Tambah haram tuh. Seperti itu. Jadi kalau kita misalnya ke masjid, membasuh batis saja. Padahal tulisan situ khusus wudu aja. Nah itu kada boleh, itu haram hukumnya. Kalau kita membasuh batis saja. Tapi kadang-kadang kita tuh adat. Ada yang ke masjid itu membasuh batis saja karena wudu sudah di rumah. Nah itu adat namanya, menjadikan boleh biasanya bila adat itu. Nah kalau orang misalnya ada berwakaf spesial lah, wakaf ini khusus wudu. Nah itu memang kada boleh spesial tuh. Berarti khusus dipakai untuk wudu aja. Kada boleh membasuh batis kah. Tapi kalau di kampung kita memang banyu yang disediakan orang keran itu biasanya ada hagan baudu, hagan basuh batis saja. Ada bertulisan khusus wudu. Maka itu menurut sebahagian ulama boleh karena adat. Yang kada boleh itu membawa anak di situ, mandi, bertetapas di situ. Nah itu kada boleh. Kenapa hukumnya haram? Karena menarik air itu dengan duit wakaf. Bayar leading pun dengan duit wakaf. Maka kita itu memakai duit wakaf itu bukan untuk peruntukannya berarti. Maka disitulah timbul keharamannya itu di situ. Nah, jadi kadang-kadang kita itu kada tahu yang demikian itu. Jadi itu hukumnya haramnya itu seperti itu. Jadi kita berhati-hati kalau di masjid itu harus hati-hati jersidin menggunakannya tadi. Jadi yang kalimat itu jersidin yaitu airnya suci ya, cuma haram. Lalu orang berwudu dengan air cuntanan tadi, sahkah wudunya? Sah hukumnya. Wudunya.
Orang tuh dengan air cuntanan baudunya. Perilaku menyuntannya itu haram. Baudu dengan air itu haram. Wudunya sah, sah hukumnya wudunya. Lalu dibawa wudunya tadi sembahyang, sah wudu sembahyangnya sah. Ada Bapak, karena ini bersuci. Nah, perilaku bersucinya itulah yang haram namanya. Nah, jadi mun air kayak ini, kita itu dibawa hendak bersubah kami. Ini kan ampun kita seorang kada Bapak, walaupun tulisannya untuk diminum. Yang kada boleh itu adalah sedekah orang. Sedekah orang. Itu baru kada boleh kita pakai. Allah alam lah. Nah itu. Ini sampai di sini ada yang bertanya dulu, silakan yang naik biar kita sambil tanya jawab kada apa-apa masalah banyu ini. Jadi ulun beritahu dulu, air ini ada 4 macam. Yang pertama adalah air suci bagi mensucikan dan kada makruh dipakai. Yang kedua air suci lagi mensucikan tapi makruh dipakai, yaitu air yang panas, dipakai untuk badan saja yang makruh. Tetapi untuk pakaian kada makruh. Untuk pakaian kada makruh. Nah, yang ketiga yaitu air yang bercampur dengan air mustakmal. Yang ketiga air mustakmal. Air mustakmal ini ialah air yang kada boleh. Airnya suci tapi kada boleh untuk dipakai bersuci. Untuk dipakai bersuci. Habis itu air yang suci kada boleh dipakai untuk bersuci ini ada yang berubah. Yaitu pertama berubahnya, artinya air yang bercampur dengan barang yang suci seperti banyu teh, banyu kesumba, itu suci aja, banyu satrup suci aja. Cuma juga kada bisa dipakai sama dengan air mustakmal untuk bersuci tadi. Nah, yang kedua berubahnya itu dengan sebab tempatnya. Kelaluannya air itu atau tempatnya air itu kada bisa berhindar, seperti air yang keruh karena lumpur, karena lumut, itu suci aja. Ada apa-apa itu dipakai. Nah, itu yang berapa tadi? Yang ketiga. Jadi yang ketiga itu ada 2 macam. Habis itu yang keempat adalah air najis atau mutanajis. Air mutanajis ialah air yang sedikit. Karena najis jadinya air itu menjadi mutanajis namanya. Kalau air najis itu sudah pasti banyu kami namanya. Atau air sedikit. Nah, air sedikit tadi itu, air sedikit menjadi najis kayak apa? Air sedikit itu kejatuhan barang yang najis sehingga berubah warnanya, berubah rasanya kah? Salah satu daripada 3 sifatnya, warnanya, rasanya, dan baunya. Berarti air itu bukan mutan najis lagi, tetapi air itu sudah berubah menjadi najis. Seperti itulah. Yang kelima tadi air suci, lagi mensucikan, cuma haram memakainya, yaitu air cuntanan. Air kita mencuntan. Atau air yang diperuntukkan untuk minum, kita bawa berwudu. Tetap hukumnya haram hukumnya itu. Nah, seperti itu. Allah alam. Nah, jadi yang naik adakah yang hendak ditanyakan? Sebelum kita lanjutkan kepada pasal yang menyebutkan bahwasanya barang-barang namutan najis. Kalau ada silahkan dibuka on cam-nya. On cam-nya ya. Buka mute-nya. Iya. Amun dahulu ada pertanyaan mendengar sambil mencatat juga guru. Kalau ada kitabnya, kalau ada kitabnya kada apa-apa pian sambil menjaga kitabnya. Siapa tahu ulun salah kita membacakan. Pian cari aja kitab Fathul Qarib namanya. Nggih lah. Siapa tahu kan pian nanti itu hendak sambil belajar. Kita insya Allah sambil sore-sore jam 4 ini sebelum ulun pengajian, insya Allah kan waktu ulun sejam, insya Allah nanti ulun membacakan kitab ini. Nggih. Jadi sambil-sambil kita namanya muzakarah namanya. Nggih. Jadi masalah air dari bab pertama, ingatkan air yang suci lagi mensucikan itu ada 7 macam. Yaitu air hujan, air embun, air salju, air laut. Air laut itu gurunya berubah lah. Maka berbau. Maksudnya banyu laut itu masin. Bolehlah dipakai mandi? Boleh. Boleh. Air sungai. Tadi sama air sungai. Air sumur. Nah, mata air. Nah, itu adalah air yang suci lagi mensucikan selama inya itu kada berubah. Dalam artian berubahnya itu air itu berubah dengan sengaja dirubah. Mun air sumur dibuat digaram lalu dia berubah masin, nah itu air suci tapi kada bisa mensucikan. Beda dengan air laut. Dengan air laut itu memang kada bisa berhindarinya. Sama dengan air sungai tadi. Kalau dia karuh, ya tetap aja suci. Nah, air danau misalnya. Itu air danau tadi karena kebanyakan akar-akar kayu. Seperti kita di Kalting ini kan. Karuh kebanyakan lumut, jadi biru banyunya. Itu kada apa-apa.
Kenapa? Karena tidak bisa berhindar daripada itu. Wallahu a'lam. Paslon ay haja biah na bertanya boleh jas itu yang kada naik di tek di bawah ini ada papa di taping di bawah karena ulun sambil melihat sambil ulun baca insyaallah langsung ulun jawab akan insyaallah. Paslon ay haja paslon fi dzikri syai'in minal a'yanil mutanajjisati wa ma yathuru minha bid dibagi wa ma la yathuru. Ini satu pasal kata beliau yang menyatakan daripada benda-benda yang kana najis, al-mutanajisati yang bernajis, wa ma yathuru minha dan barang yang najis tadi yang bisa suci dan barang yang suci minha daripada itu mutanajis tadi dibagi dengan disamak. Ngarannya lah orang bahari disamak apalah ngarannya inilah. Mungkin disamak juga ngarannya lah orang bahari itu namanya deba atau disamak namanya. Ini adalah wa ma la yathuru dan sesuatu yang kada bisa disucikan dengan disamak tadi jadi sidin. Wa juludul maitati kulluha tutharu bidibagi. Seluruh jarsidin kulit-kulit daripada mait atau bangkai tadi sabarataan jarsidin bisa suci dengan sebab disamak. Apalah bahasa Indonesianya kalau pian mengerti bahasa Indonesianya apa itu disamak. Kalau bahasa Arabnya dibak, disamak adalah disamak itu misalnya bangkai. Nah, bangkai itu artinya boleh jadi binatangnya itu halal lah. Misalnya sapi itu mati, kada disembelih atau disembelih tetapi kada melalui jalur syariat. Ini kada jalan syariat misalnya itu hukumnya bangkai itu. Hukumnya bangkai. Maka najis tuh barangnya itu. Tanduknya seberataan seikung awaknya najis walaupun daripada barang yang halal tadi karena kada disembelih atau dia mati mudar sakit parut maka barang tadi itu hukumnya adalah najis. Kambing mati kada disembelih itu hukumnya adalah najis hukumnya. Nah seperti itulah itu kayak apa supaya suci tadi. Nah itu bandang yang najis misalnya atau binatang yang kada suci seperti biawak ialah buaya itu barang tuh jadi suci dengan sebab apa? Oh itu banyu yang haram tadi itu udah tak ulang karena ada pertanyaan orang lah. Banyu yang haram dipakai baudu tadi itu seperti misalnya banyu curian, atau banyu itu spesial diwakapakan orang untuk minum. Kada untuk baudu, spesial untuk minum ya. Lalu kita pakai untuk baudu. Nah, misalnya kada boleh haram hukumnya. Itu artinya al-ma'ul mutahiru haramun namanya. Nah, air yang suci tapi haram. Nah, tak ulang kasih tak ulang ulun karena ada pertanyaan lah, hujan lah. Sama dengan di masjid tadi jarak ulun. Di masjid itu misalnya khusus untuk wudu aja. Lalu kita pakai untuk membasuh batis saja, maka hukumnya haram. Itu di dalam kitab Fathul Muin ada. Atau kita pakai maginya kendaraan lah. Sambil ditulis di buku kosong sanak. Itulah seperti itu jadinya. Jadi kita kada boleh kalau dipakaikan orang khusus misalnya, khusus untuk wudu, kada boleh dipakai untuk lain. Tadi kan khusus untuk minum, kada boleh juga dipakai untuk wudu karena diperuntukkan orang untuk minum aja. Nah itu seperti itulah. Ulun ulang pulang pasal yang ini. Kira-kira paham itu sudahlah. Nah bangkai itu arti bangkai itu boleh jadi binatang itu mati disembelih tapi dengan tidak sembelihan syariat atau mati dengan sendirinya maka hukumnya bangkai. Bangkai itu hukumnya najis atau binatang itu memang kada halal dimakan. Matinya tuh berarti najis seperti biawak, buaya, iyalah kura-kura misalnya seperti itu. Nah barang itu bisa najis tapi bisa juga kada najis dengan sebab disamak tadi. Disamak tuh kada mengerti ulun. Pokoknya dihilangkan lemaknya kalau di kitab inilah dihilangkan lemaknya apabila kita randam ke banyu itu kada menjadi busuk. Nah itu berarti adalah disamak tuh berarti namanya. Sekarang kan pakai mesin. Menyamak menghilangkannya tuh boleh dengan rumput kah? Dengan barang najis pun boleh menghilangkannya misalnya dengan tahi burung karena kalat dihilangkan dengan barang tahi burung tadi atau direndam atau kayak apapun caranya. Yang jelas barang itu hilang kalau direndam basah, kalau dia kering kada lagi berbau.
Kalau direndam minyak itu kada busuk lagi. Contoh seperti misalnya kita itu kan rancak apa itu ikat pinggang kita itu apa namanya ikat pinggang kalau bahasa Indonesia apa? Sabuk. Sabuk dari kulit buaya, sabuk dari kulit sapi. Kulit sapi sudah nyata jelas lah halal. Nah, sabuk dari kulit biawak, dari kulit apa lagi namanya tuh? Buaya. Itu suci lah, suci hukumnya. Karena sudah melalui tahapan-tahapan namanya ya samak ngarannya ulun apalah bahasanya. Fermentasi kalau bahasa ulang lain fermentasi lah. Fermentasi itu kayak orang apa namanya? Kayak orang maulahi wakwadi lah. Pokoknya melalui proses lah. Yang barang itu apabila kena banyu pun dia kadang menjadi busuk. Kalau di sini disebutkan di kitabnya ayan ja'a fusulal jiddi ya. Dengan sesuatu yang bisa membusukkan. Jadi kalau dihilangkan lemak-lemaknya itu dengan walaupun dengan benda najis, itu barang yang asalnya tadi bangkai atau barang itu daripada binatang yang haram maka hukumnya menjadi suci mensucikan. Nah, itulah seperti itu. Makanya kita tuh salah aja sembahyang itu dia ikat pandingnya itu kulit biawak ya. Kulit apa lagi? Kulit buaya aja. Sah aja kata Bapak. Nah, itu barang yang bisa kita itu menjadikan suci tadi dengan sebab kita samak tadi. Baik itu berasal daripada barang atau hewan yang suci tapi dia mati menjadi bangkai ataupun daripada binatang yang bernajis. Nah, kecuali jersidin illa jildul qalbil wal hinzir, kecuali jersidin adalah barang itu atau benda itu terbuat daripada kulit babi ataupun kulit anjing. Maka itu kada bisa disamak-samak. Jadi kalau binatang yang lainnya itu bisa aja suci. Bisa suci. Jadi kalau di tempat kita itu misalnya apalah ya tadi kulit biawak yang banyak kita itulah kulit-kulit macam-macam diolah untuk menjadi dumpit lah, untuk menjadi sabuk lah, untuk menjadi kalung lah. Macam-macam itu. Itu apakah itu suci? Suci. Apabila sudah melalui proses namanya disamak tadi itu. Adalah boleh aja jasidin dengan barang walaupun kita menyamaknya itu membuatnya itu dengan barang yang najis sekalipun. Nah kalau anjing kada bisa, kalau babi tetap hukumnya najis walaupun disamak taringnya kah apakah, walaupun kada ada lagi kulitnya ini artinya berbau macam-macam kada ada, tetap hukumnya najis. Kalau anjing dan babi itu kada bisa jasidin walaupun disamak tetap hukumnya adalah najis tadi. Masya Allah. Wa ma tuwalladu minha au min ahadima, dan kada suci juga barang yang lahir daripada salah satu daripada keduanya anjing dan babi tadi. Contoh misalnya anjing kawin dengan kambing, beanaknya maka anak anjing lawan kambing tadi itu sama najisnya, najis mughalazah namanya. Kepalanya aja gura yang mirip ya, tetap hukumnya. Kepalanya aja yang mirip dengan anjing. Nah itu awaknya kambing ya, tapi nyata dia kawin berdua itu selingkuh. Kambing selingkuh atau babi selingkuh dengan sapi. Berubahnya. Itu kanal sapinya tapi betaring kayak babi, tetap hukumnya najis mughalazah. Dan barangnya itu kada bisa juga disuciakan. Wa ma tawallada minhuma au min ahadihima, atau salah satu daripada keduanya. Jadi anjing misalnya kawin dengan babi, tetap hukumnya mughalazah. Atau salah satunya aja, satunya dari binatang yang suci dan satunya binatang yang babi tadi atau anjing. Ma'a hayawanin tahirin fala yutharu bid-dibagi jersidin. Itu kada suci dengan sebab kita tadi disamak tadi. Wa azmul maitati wa sa'ruha najisun wa kajal maitatu aidan najasatun wa urida biha azaillatul hayatu bi ghairi zakatin syariatin fala yustasna hina izin janinul mujakati apa itu ija kharaja min batni ummihi maitan li anna zakatuhu fi zakati ummihi. Jersidin setiap tulang lah ataupun rambut. Nah ini menyatakan rambut kucing rancak orang bertanya dengan ulun itu. Nah, bulu kucing itu lah. Ini kena ada ulun jelaskan di sini lah. Kenapa jadi najis itu? Nah, kenapa jadi najis?
Nah, itulah alasannya. Nah, setiap bangkai, setiap tulang daripada bangkai atau rambutnya, bahasa kita tuh bulunya, itu hukumnya adalah najis. Jadi tulang daripada bangkai atau rambutnya atau bulunya itu hukumnya najis tadi. Nah, wa kajal maitatu, dan demikian juga bangkai. Aidan hukumnya itu adalah najis hukumnya. Jadi bangkai bila mati itu hukumnya adalah najis tuh dijapai. Wa uridu biha, dan dimaksud dengan itu bangkai tadi azailatul hayatu, yaitu sesuatu yang hilang hidupnya, artinya mati bigairi zakatin, dengan tiada disembelih. Nah, dengan kada disembelih secara syariat, itu sapi dipukul maka hukumnya bangkai, dimakan haram lah haram, disentuh najis lah najis hukumnya. Itu kalau kada disembelih secara syariat. Fala yustasna hina izin janinul mujakkati ija kharraja min batni ummihi maitan li anna zakatuhu fi zakati ummihi. Nah, itulah kalau binatang itu kita sembelih, binatang itu kita sembelih lah. Kita sembelih binatang ini misalnya betianan, dia itu hamil. Kita sembelih, lalu keluar si anaknya tadi keluar. Yasidin kharraja min batni ummihi maitan. Nah, itu yasidin keluarnya dalam keadaan mati, maka hukumnya itu adalah bangkai juga. Beda dengan kita menyembelih mamanya, inya kada keluar daripada parutnya, maka yang di dalam parut itu walaupun kada disembelih, itu hukumnya adalah suci namanya. Ingatakan itu perbedaannya. Kalau kita menyembelih sapi kah, kambing, lalu keluar anaknya tadi itu dalam keadaan mati, keluar bujur-bujur keluar, itu mati, maka hukumnya yang mati keluar itu bangkai. Tetapi waktu kita menyembelihnya kada keluar di dalam parutnya aja, maka hukumnya itu adalah halal hukumnya, ada bangkai hukumnya. Nah, itu perbedaannya. Nah, makanya orang sering bertanya itu, apakah bulu kucing itu najis? Ya, seperti itu hukumnya. Jadilah kedua. Li'anna zakatuhu fi zakati ummihi, karena beleknya kada keluar itu tergantung daripada sembelihan mamanya. Bila sembelihan mamanya halal, maka yang di dalam parut itu walaupun tidak disembelih maka hukumnya halal. Maksudnya sesuai dengan syariat. Wa kaja gairuhu minal mustaniyati al-mazkurati bil mabsutati summastasna min sa'ril maitati ilal adami. Jarsidin kecuali jarsidin nang kada najis itu adalah yaitu jarsidin rambut bangkai daripada manusia ilal adami, yaitu kecuali jarsidin daripada anak Adam. Ai fa inna sya'rahu, bahwasanya rambutnya itu tahirun kaimaitati. Nah, kalau kita itu bangkainya itu adalah bangkai manusia, itu ada apa itu suci ya, rambutnya suci, tapi binatang lain itu ada suci ya residen. Amun iwak pang ya iwak ada iwak suci ya. Iwak suci beda, maksudnya binatang yang bisa disembelih itulah, maka hukumnya itu adalah yang terlepas atau dia itu mati kada disembelih dengan syariat, maka tulangnya, rambutnya itu hukumnya adalah najis hukumnya. Nah, itu. Nah, sampai di sini ada yang bertanya dulu, silahkan. Masih ada waktu 6 menitan kurang lebih, insya Allah. Ini. Kalau ada silahkan buka mute-nya. Kalau hendak ada bertanya, insya Allah kita sambung. Insya Allah besok, insya Allah kita sambung. Faslun fi bayani ma yahrumu istimaluhu minal awani wa ma yajuju. Isuk adalah bab yang menyatakan wadah-wadah apa saja yang boleh kita pakai. Yang boleh kita pakai. Insya Allah. Sampai di sini ada yang bertanya silahkan. Kalau ada yang bertanya silahkan typing. Baruku pakai rekaruku dari gading gajah. Apa hukumnya guru? Iya. Kalau tadi kan binatang itu misalnya binatang yang haram kah? Binatang yang suci kah? Maksudnya binatang yang halal kah? Asalkan itu disamak sudah, maka hukumnya kada apa-apa.
Artinya di samak itu dia kada berubah. Jadi kalau gading itu termasuk misalnya binatang nang kada haram, tapi dia kada berubah waktu dirandam ke banyu, kada berubah lagi. Berarti melalui proses sudah. Maka hukumnya kada apa-apa. Berarti kada najis hukumnya. Melalui proses sudah misalnya. Ini. Maka hukumnya kada najis lagi. Seperti misalnya kulit biawak, kulit apa tadi namanya, kulit buaya, itu kada apa-apa lagi. Gadingnya. Kalau ini gadingnya sudah melalui samakan, artinya binatang itu kada dihukum makan lagi, sudah dibersihkan. Dan dia kada berubah waktu dia kena air, karena panas kada berubah, maka hukumnya suci, mensucikan. Sama itu, gading dengan tanduk itu sama. Itu kan sama dengan hukumnya tulang, itu hukumnya. Bila hanya disamak orang, diproses orang, nah itu berarti kada apa-apa. Artinya kalau di dalam kitab lain itulah bilanya karena panas, karena hujan, kada berubah menjadi busuk. Itu berarti sudah melalui proses namanya. Wa misluhu karnuhu wa jupruhu wa tupluhu wa baiduha illam yatasallab fa in tasallab bihaisu walau khusina fa huwa tahirun. Nah, ini ada dipadahkan sidin lah. Seumpamanya itu tulang bangkai tadi adalah tanduknya, kukunya. Nah, itu kan adalah gadingnya. Itu ada di dalam kitab inilah diumpamakan sidin. Itu kada apa-apa aja sidin. Nah, lion lah. Jadi kada apa-apa aja sidin tanduknya, tanduk. Burung tanduk ya. Tanduk rusak lah beroko pakai tanduk rusak. Kada apa-apa aja sidin. Seumpamanya seperti itu, kalau dia itu belum disamak tadi, maka hukumnya adalah bangkai. Ntar ulun lihat ya karena illa jildul qalbi wal khinziri wa azmul maitati wa sa'ruhan najisun wa kaja, dan demikian juga najis itu jersidin seumpamanya adalah tanduknya, wa zupruhu, dan kukunya. Nah itu najis juga hukumnya lah. Najis juga. Apa tadi, bidahu, telurnya najis juga. Yang telurnya najis juga jasidin. Sekalipun kada karas jasidin. Jadi itulah tanduk tadi. Itu kalau menurut di sini tanduk itulah wa mislu karnuhu jasidin. Itu kalau inya tadi itu najis hukumnya. Tanduk tadi itu nah. Mana tadi dia pala itu huruf dibaki tadi mana? Mana tadi kalimatnya? Wa kajar maitatu aidan nasiru uridu arjil. Ada mujakati kena salah ulunillah. Itu anjing yang kada halal tadi. Jadi kalau jadi di apa namanya kalau inya sudah sudah disamak, maka hukumnya kada apa-apa aja sih. Taring baria apa tuh bariaban? Uma di mana dapat taring bariaban Leon? Yang mati jadi hantu kan? Bilanya bangkai hukumnya najis. Bila bangkai hukumnya adalah najis namanya. Dari bangkai yang binatang yang tadi hukumnya adalah najis. Itulah. Nah sampai di sini aja dulu seberataan. Minta maaf, minta ridha lah seberataan semuanya. Minta maaf, minta ridha. Insya Allah kita sambung nanti. Sama-sama. Mudah-mudahan seberataan manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.